Naigra le chini Tiprasa tabok bo omo hai khe tongwi ma tongkho. Nukhung se kwrwi, kwchwi kwpla. Nai nai sidi, watwi ta watwi ni jora bomo hai khe wngwi tongkha. Tabok bo chini Tiprasa omo hai khe tongma tongkho. Hwnkhe oro jaga o swbano ma hwnlai sini swba dos kwlai. Nok nok phangno naikha hwnkhe bo nok nok phang bo aswk phano de samung khaiwi, tin khaiwi, tin togwi de namaliya. Aswk de seler ba wngkha. Muchung kha hwnkhe no joto borok no mehnat khaiwi no rang pisa ajeo. Ajewi bo omo no thik khaina mo phiya khailiya. Khe sorkar na khe bo haino tini haibo paka nok, paka nok hino kendro sorkar ni twi ni ponchayat ni through khe no rowi tongo. Goro jaga o jara ponchayat level o samung khaiwi tongnai neta phano wngkha, ponchayat level neta phano wngkha, ba oro jaga ni ponchayat ni je secretary phano in charge phano wngkha, ba oro ponchayat o sorkar ni gov ni je samung khainai phano wngkha, nukliya de. Ede nukya. Oro jaga local je neta tongnai rok bo ede nukya. Nugwi ponchayat ni simi o application mane apply khaiwi haino se mo ba nok nawi thangnai bwle. Bono phare naiwi khai rwi manya. Election o vote nani phoro kaisa de naitugwi tonglai sini vote vote hi. Omo tre ono kheno naiwi de khai rwani de rwngya. Sorkar ni simi bo aswk de helpless wngwi tongna, aswk de chini borok jara neta, local neta tongnai, aswk de selfish wngwi tongna. Hwnkhe jara nok nok phang tongnai, bole kok de sani rwngya, ponchayat thangwi de sawani de rwngliya. Khe nije khud de mehnat khaiwi, nok tin rok khaiwi tangwi nawani de rwngliya, aswk de chwng kwlwkjak kho, aswk phano de chwng rwngya kho, aswk phano de chwng uansukya kho. Aswk de chini education level bolte education hoite omo aswk jora sade chwng chetona kwrwi wnglai tongkho. Omo aswk jora sade chwng samung khaiwi mehnat khaiwi tang namai laiya wnglai tongkho. Aswk de chwng seler, aswk de chwng siya, aswk de bukka o de chwng tonglai tongkho. Belai no nugwi khario dukho nango. Omo ha simi ya kwbangma no chini Tiprasa bisingo omo hai khe bwswk kwbang no tongwi tongna.